Wisata Kampung Ketupat nang berada di kawasan Kampung Ketupat, Kelurahan Sungai Baru, Banjarmasin Tengah, sudah setahun ini kada lagi beroperasi. Kondisi wisata Kampung Ketupat sangat memprihatinkan, bahkan menimbulkan dampak negatif bagi lingkungan di sekitarnya, lantaran kawasan di sekitar wisata Kampung Ketupat dijadikan sebagian oknum gasan tawuran. Wisata Kampung Ketupat nang berada di kawasan Kampung Ketupat, Kelurahan Sungai Baru, Banjarmasin Tengah, sudah setahun ini kada lagi beroperasi. Wisata Kampung Ketupat nang tepat berada di bantaran Sungai Martapura ini diresmikan Wali Kota Banjarmasin pada akhir 2023 lalu. Bahkan, sempat menjadi salah satu destinasi wisata andalan di Kota Seribu Sungai ini karena arsitektur wan wahana bermainnya nang unik. Namun, setelah hampir setahun ini kada beroperasi, kondisi wisata Kampung Ketupat cukup sangat memprihatinkan. Terlihat dari pagar nang bakunci hingga banyaknya fasilitas di dalamnya nang rusak lantaran kada terawat. Udin, salah seorang warga, wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis 31 Oktober 2024, mamadahakan, wisata Kampung Ketupat ini sudah kada beroperasi sekitar setahun, sehingga menimbulkan dampak negatif bagi lingkungan di sekitarnya. Lantaran kawasan di sekitar wisata Kampung Ketupat dijadikan sebagian oknum gasan tawuran, sehingga menciptakan rasa ketidaknyamanan di kalangan warga. Udin berharap adanya perhatian dari pemerintah kota untuk mengambil tindakan cepat mengatasi permasalahan ini. Ini kan selama ini kan ditutup lo, kada boleh lagi motor naik. Nah, selama itu motornya di sini atau di sana diandakan, orangnya dudukan di siring situ sekitar setahunan lebih, kurang lebih setahunan lah. Kalau udah bulan puasanya rasanya setahun lah. Tahun. Bulan puasa akan datang. Tahun puasanya. Nah, waktu itu sebelum bulan puasa kan tutupnya apa? Perlu diketahui, wisata Kampung Ketupat merupakan hasil kolaborasi pemerintah Kota Banjarmasin dengan PT Juru Supervisi Indonesia dalam rangka pemanfaatan aset pemerintah daerah agar dapat dikelola dengan lebih optimal dalam aspek penataan kawasan. Perjanjian dituangkan dalam bentuk kerja sama pemanfaatan lahan wan terdapat kontribusi tahunan sekitar 100 juta rupiah serta pendapatan asli daerah.